Da·sal na·songmung dingtangmancha cha·a share ka·no, ia angni first time, dakoba iade Garorangde cha·janga, Chakma Marma isongha cha·anga, hai nina anga badike taria iko. Hello, naminga konbamo gimikan, angaban naminga. To da·salde Sunday-ni gipa basko ia ka·na man·a ma·sija, basko ia video-ko upload ka·na man·a. Ong·aritani video tarienga. Nikenga Chakma Marmarang isongni song·arangko indike ritimuna, sambijakrangko ritimuna isong cha·anga. To angaba try ka·no isong gita ritimuna cha·na, dakoba angade steam on·no. Ia mini sakao mi song·no, uni sakao steam on·e tarino, to hai nina na·songmung share ka·no angamo. Ia miko chanejok anga. Rice cooker-o song·no, ina ganda steam-ba ka·na man·no ino. To ikoba nitoriri sukaljok, mirongkoba ning·ao on·e donningjok. Ino sambijakrang donga, ia dheros, ladies finger mo. Dheros nimna ninga ruri cha·de. Bindiba ninga, dherosba ninga, indikimna iade ka·rek, borboti mo, borboti. Indikimnade iade puisak sak iade. Iade ja·likko, indike rati rati ra·tonge ra·tonge donninga, iko ja·likkode bhorta-wa chutney tarino. Ina ganda to anga iarangko, bijakrangko, ia sambijakrangko, dherosrangko, ia ino on·etkuna mo steam ka·na. Ka·sin ka·sin dakemina, indike on·etna anga, ia dherosrangko. Ma·sija badakno, ia angni first time. Na·song sawa sawa indike cha·jok. To imu cha·na nanga ia tarino. Ua ja·lik bhorta tarino, ja·lik chutney tarino. Ja·lik mung, iching mung on·emuna. Ia ja·likrang jroa, ia ja·lik mesoketna na·songna, ia ja·likrang sa·dika jroa, je jeko agana mo, jerit wela nimna ninga, chinga atongchade jerit ine ninga. Indikemuna wela, welade jroa, sa·dika, je jeko ninga. To anga iarangko tarietkuna ino, tengdi tengdi. Dakoba gadomrangha namno, ia dherosrangde, ladies fingerrangde gadomkoha on·bo. Jawarang ang gita cha·na askinga, angniko nikemuna. Dakoba ritnaban man·amo angade ino steam ka·no. Dakoban ia on·jana anga, sim on·jana, ua simko on·jana ino. Steam ka·no indike, da·ode ino ini sakao ka·rekrang on·etkuna. Minnama minja ninomo, iarangde steam-on minnade minnarenga. Dakoba nikuna minnama minja, ia bijakrang, ia sambijakrang. To on·etjok, da·ode puisak on·na dongkunga. Ia puisak, ia puisakkoban disikan on·aria. Ian, dakoba inode town-ode bani so·ma so·ma nitoriri puisakrangko man·omo dakan. Dakgipa sakrangkon man·arino ia inode. To anga ia sakkode, sakko on·e dongjok. Dakoban sakde tengdi tengdi minnaringabamo ia bijakrangde, puisakde anga sakka on·e dongjok nikuna badike daka. Ini sakao akisa sim on·na man·akon maybe nikuna on·e nino anga. Akisan on·arino simkode. To ia tariatjok. Jok, ong·jokmo. Nikuna steam ka·o minnama minja. Try ka·anga, na·songmoban share ka·anga, da·ode akisa sim on·etna anga ini sakao sim on·no. Akisa on·no ia. Indike dakemuna pure repetna, jakchan pure repet dongjok. Sponge-ade namemuna ong·janatomo ino akisa indike uarangchaba re·angkalnabo mamung ong·ja. Ian ong·jana, ong·jok. On·janajok ian. Da·ode anga iko gripetnajok. Ia gripetjok. Gripetjok da·ode anga wal on·etnajok. Ia green, indaka red ong·jok. Ia red ong·jok. Igipa miba minnajok, iaban ong·najok. Kon nikunamo. Oh, first time try ka·anga anga. Na·songmoban share ka·anga. To nina, da·ode. Indikuna ia ja·likrangko, da·ode anga bhorta chutney tarina process ka·kuna. Ia anga da·ode ja·likko ino akisa kametnajok. Ja·likko so·e ra·na man·ode namaming ia. Dakoban angade kamete ra·najok. Ia ja·lik bang·kalimina on·ningjok. Ja·lik bang·emina on·jok, unoha jrono. Sa·diknomo, ja·lik sa·dikno je jekoba agan. To ja·lik bang·kalimina on·na nangno, ia ja·lik mun cha·no to ikode. Ja·likko namemuna chutney tarina nangno toimuna. To ja·lik kamkuka lakkisa. Ia nibo ja·likrangde kamjok, nikjok. Ja·likrangde kamjok. Da·ode ino akisa nasin on·etna anga ia. Nasin bang·e on·janga, kom. Ia nasinkoban kamete ra·no. Ikoban kamete ra·no. Bang·e time nangjano iko kamnade. Kametkuna iko. Namemuna kametna nangno. So·na man·jakonade namnaming ikoban. Wal·o so·na man·jakonade namnaming. Dakoban so·janajok anga. Dikin tariarinajok. Ian kametaringjok. Ja·dikode anga ina donjok. Nitoriri ja·dikde kamjok. Iko dikdiksa kametkuna. Kamkoban hotno anga. Ia, na·kamkoban kametingjok inon. Ina nanga ina gimikko so·jokono name niknaming nimne. Iade ong·najok, ikode anga re·tome donnajok. Na·simkode ia na·kamde ong·kujano, na·kamko namemuna kametkuna. Da·ode anga ino chutney tarina, iko jakkalnajok. Je ia, iarangko on·etnajok ina. Andikemna na·kamban ia ong·jok. Na·kam basken ong·a. Ia na·kam. Na·kamde bang·emna on·janga. Akisan on·arenga. Andikemna angni ia steam bun, bijak steam bun minjok, ianibo nikjok. Nitoriri minjok, ga·supilemuna. Ong·e dongkalnabo da·ode. Da·ode anga ino iarangko borta tarikuna. Ka·sin ka·sin jakcha man·jana ia. Ia on·ejok anga, da·ode akisa sim on·etnajok sim. Ia on·ejok, bang·emina on·jano, ja·man nangjokonode, ja·man on·omo. Rong·te dongjokonode, nongjokono on·omo, dakoba nongjana anga isan dike tariarino. Na·kamko ja·man on·etno, iko akisa ia dakkuna. Na·kambo on·etkuna anga ino. Na·kam on·etemuna nongjokono namnajok. Na·kamni busu donga, ia busurang akisa binikkalna. Na·kamkoba on·etaringjok. Tel jakkaljanone akisaban. Indakoba jerangniko nika, indike chutney tarienga. Ja·likni isongde na·pin ingipako jakkalenga ia chakmarangde. Angade ikon. Na·pi jakkalgija maija na·kamko. Anga iko namemuna nongkunamo. Ia nonga ong·jok. Indike dakemna nongjok. Da·ode da·kancha bostu mix ka·kuno, kanggimin bostu mix ka·kuno, is jakrang badakpiljok nibo. Chi rim·e dongte dongte. To, iade ong·jok angni. Da·ode ino anga iching mix ka·kuno. Ia iching. Indikemna iade batimo. Ason nikna man·engakonba oe. Da·ode anga ichingko ino indike blend ka·gipa dongaming, dakoba blend ka·gipade bang·emna ia ong·no. Ina ganda anga blend ka·gija maija ino indike dakaringjok ichingko. Ia indising ong·jok daksing ong·kuna. Ong·jok angni. Iarangko ja·man su·gale donna nangjok. Ia indisik iching on·jok anga. Ason nikna man·engamo. Iching indisik ong·jok. Da·ode anga ia ja·likrangko imung mix ka·najok. To ia ong·jok. Da·ode iniko niketengama? Oe, niketenga ia. Tampiba ibangjok na·kamto ina ganda. Ja·likni chutney. Ia, bon·jok ia, gimikko on·ejok. Lebuban on·na anga ino. Ia, lebu on·jok anga ino. Ia, nikjok, nitojok jani. Ga·supile da·ode anga akisa cha·ainino. Da·ode akisa sambijak ra·kuna. Ia, nitoriri minjok nikjok. Ia, akisa puisakko ra·angjok ia. Ino ra·e ra·e donangjok. Ia, iade anga sosako rate ra·jok. Puisak dakisa ra·kuna. Ia, puisak nitoriri minjokmo. Bang·e ra·jana anga ino. Indikemna ka·rek ianibo ka·rekrangban. Da·ode ia bhortako aksa ra·kona side gita. Anga jakchan rim·banajok, jakchan cha·noto ina gita da·ode iko side gita ra·kona. Ia. Daksa ra·no man·nokon, man·jade ja·man dam. Ma·sija, jal·ik gironajok gita nikenga. Nangjokonode ja·man daba ra·no. Hai, cha·e ninamo. To electricity-ba re·angjok, mai dakno ia. Anga iche ibajok ia ra·jok, cha·na ra·jok. Cha·e ninajok angane, badike cha·no, nibo, da·ode. Ia sosako cha·e nikuna, iming tapimuna, badakjok. Tojok. Da·ode, da·saksana sakuna anga. Angaban cha·a botna, biaban hi·ban, dake ina gita binaban sangjok anga. Ia akkisan sano ia da·ode. Ia sosa binaban dikin ra·a. Dikimna ia ka·rek. Ia ka·rek. Ia ka·rek on·jok. Dikimna da·ode ia dheros bindi mo. Ladies finger iko on·jok. Iande mo khabar? Ia. Chakma khabar. Rutta, uyo rutta. Dhoren, dhoren, dhoren. Khaiya dekho. Nito, badike dakjok. Dikimna ino ia jal·ik bhorta donga ia. Ninade niton dia. Ninade niton? Jal·ik bhorta donga. Cha·e ni. Jal·ik bhorta mokko mokko na. Na·kam hotna kisa. Dikimona. Na·kam hotna, dikimna iching hotna. Ian. Na·pini poriborte lo na·kam hotna. Lebu akisa hotna. Tobijok arong sara. Na·kam akisa hotna je. Asong bandi tari jabo. Sakjoi cha·na di steam dake cha·anto. Thoa ba thoa. Swasthokor. Swastho sommoto. Is, jal·ik jiroane bang·e. Mesongba tari jabo andike. Bye bye mo. Bye bye. Tata. Bye bye.